Сөрүүн сэлгин илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын, үтүө сарсыарданан. Үтүө хайаҕас сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо саҥа үүммүт күнүнэн эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Этэҥҥэ биир нэдиэлэ түмүктэнэн бээтинсэбит тигинээн тиийэн кэллэ. Онтон Амур биһиэхэ бу нэдиэлэ арыый да ураты уонна долгутуулаах, тургутуулаах соҕус нэдиэлэ ааһынар эргин. Оннук. Угун оттон эһиги оҕолоргут, сиэттэргит эмиэ бүгүн үөрэ-көтө бүгүн бүтэһик күн диэн барбыт буолуохтаахтар. Асын күүтүүлээх кэтиһилээх өрөбүл күн, бу үүнэр өрөбүл күннэргэ эһиэхэ табыллыыны, туруорумут сылгы торкут барыта олоххо киирэригэр биһиги Ньургуйааны кытта баҕарабыт. Бу сарсыарда саҥа күн биэригэ Ньургуйаана Ботуева. Уонна Роман Алексеев. Бу үтүөкэннээх сарсыардатын бииргэ көрсүөххэ диэн ыҥырабыт. Салгыы билигин биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 3 5 күнүһүн 14-15, Илин эҥэр улуустарыгар 1 3 күнүһүн 14-15, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3 күнүһүн 11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 күнүһүн 14-15, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2 күнүһүн 13-14, Арҕаа улуустарга сарсыарда 3 8 күнүһүн 13-15, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 1-6 күнүһүн 3-9, Дьааҥы улуустарыгар 2-6 күнүһүн 7-11, Хотугулар улуустарга 4-8, күнүһүн 9-15. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттаана 708 миллиметргэ. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-6 метр түргэннээх тыал үрүөҕэ. Күнүһүн 14-16 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Күндү доҕотторбут тэттик хонуҥҥа киириэх иннинэ эһиэхэ биһиги «Свои» диэн Алмаас эргиэн баан акциятын этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Алмаас эргиэн баан картатынан туһаныҥ уонна баан партнердарыттан атыылаһын. Оччоҕуна эһиэхэ ый устата 4 тыһыынчаҕа диэри тиийэ кэшбэк төннүөн кэлин сөп, ону эһиги туһаныаххытын сөп. Онон бу акцияны эһиги Алмаас эргиэн баан филиалларыттан сиһилии билсиҥ. Сөп, олус үчүгэй. Дьэрэ, ити курдук биһиги хасырдабытын күлэ-үөрэ саҕалыаҕыҥ уонна биһиги эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ анаан бу хасырдаҕытын үөрэ-көтө олус диэн чэпчэкитик уонна сүргэҕитин көтөҕөр сыаллаах олус диэн үчүгэй сонуннардаахпыт. Билигин тэттик сонуннарга киириэххэ. Дьэрэ ол курдук пандемия кэмигэр Японияҕа Нью Шохэй диэн отельга босхо хоннорор буолбуттар. Ол эрэн төлөбүрэ босхо эрээри манна туспа усулуобуйалаах. Ол курдук манна хонор дьон хаартыскаҕа түһэн баран хайаан даҕаны социальнай ситимгэ сырдатыахтаах, кэпсиэхтээх эбиттэр. Ону тэҥэ ыалдьыттарга босхо ланч, кофе, сок уонна талбыттарынан сашими биэрэллэр эбит. Сонун алгыбыт PlayStation Sony компания этинни 19 күнүгэр тахсыахтаах PlayStation 5 көрүҥэр сыаналара сырдатта. Ол курдук приставка боростуой көрүҥэ 399 доллар буолар буоллаҕына Digital Edition диэн көрүҥэ 399 долларга тэҥнэстэ. Акция сүрбэ бырыһыан табаах акция сүрбэ 5 бырыһыан үрдүүр түгэнигэр табаахха сыана үрдүүрүн саҕалыыллар эбит. Төһө солкуобайынан үрдүөҕэй? Бу боппуруоска Российскай Федерация үбүн министрэ Антон Силуанов хоруйдаата. Кини эппитинэн, биир пачка табаах сүрбэ хоккуобайга ыарыаҕа. Билигин биир пачка ортотунан 100 сүрбэ хоккуобай эбит буоллаҕына, 104 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ, ол эбэтэр 17 бырыһыанынан табаах сыаната үрдүөҕэ. Бу табаахына төрдүүр түгэнигэр акциз үрбэ бырыһыан үрдүөхтээх. Ол үрдүүр түгэни биһиги күүтэбит. Халгы барыбыт Амма урбаанньыта сонун сүүрээҥҥэ ылыста. Аммаҕа радиофизик идэлээх эдэр киһи Эдуард Тихонов судаарыстыба өйөбүлүгэр тиксэн саҥа сүүрээни киллэрэр баҕаттан бэйэ кэскиллээх дьыалатын саҕалаата. Ол курдук кини мороженайы, кофены уонна бурдук аһы бэлэмнээн оҥорон таһаарар, мороженай оҥорор аппараты, мууһу бэлэмниир тэрили, блендери ылынан билигин остолобуой дьиэтигэр тэринэн үлэлээн эрэр. Дьохсоҕон нэһилиэгин көмүс сүүтүк иистэнньэҥнэрэ түмсүүлэрэ Баайаҕаҕа туттуллар Моҕол ураһаҕа анаан утуйар таҥас икки кэмпилиэгин тигэн туттардылар. Икки наара ороҥҥо анаммыт утуйар таҥаһы иистэнньэҥнэр былырыын саҕалаабыттара. Бу күннэргэ силигин ситэрэн Баайаҕаҕа ыыттылар диэн кэпсииллэр. Биһиги бу күҥҥэ. Тэттик онуммут ити курдук болҕомтоҕо тинһиэхэ биһиги махтанабыт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан ото биһиги бу Амурдун бу нэдиэлэ устата уһуктаат даҕаны эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан араас физическай хамнаныылары аһаа киһи утуйан турда даҕаны хамнаныахтаах хаанын оччоҕуна эргиирэ түргэнник эргийдэҕинэ кини ордук үөрэ-көтө билиманнык эрчимнээхтик күнүн саҕалыыр диэн этэбит Билигин эһиэхэ биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан сарсыардааҥҥы хэрээккэни бэлэмнээтибит. Бу хэрээккэҕэ биһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыр суставной гимнастика бу суставной гимнастиканан дьарыгырар биһиги инструктор доҕорбут Валерий Иванович Готовцев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан, Валерий Иванович. Валерий Иванович, сарсыардаҥҥы хэрээккэҕэ биһиги аргыйдытын алан киириэххэйиҥ, туохтан саҕалыыбытый? Эйигин оттон бу көрөөччүлэрбит билэр буолуохтаахтар, эрдэһиттэр диэн бу тахха сылдьыбыт биэригэ элбэхтэ кэлэҥҥин ыалдьыттаабытыҥ, хэрээкэлэргин көрдөрбүтүн, уонна оттон бүгүн эйиэхэ тылы биэрэбин баһаалыста. Дьэрэ эрдэһиттэргэ эҕэрдэ, зарядкабытын хаҕылыаххайын. Бастаан Уһуктубут киһи аргыый аргыый тыыллар. Ол иһин биһи зарядкабытын тыыллартан аҕалыахха. Аргыый манатахпыт киэҥник турдубут. Ыгдах гынабыт, бу кииммитин ыга тардабыт уонна бу өрөҕүтүн арыйабыт, ханныбытын маннык гынабыт. Уонна аргыый аайдык өрө тыыллабыт. Дьэ оп өрө ыгдах гыннардыбыт, уонна илиибитин өрө күүскэ күүскэ оранньабыт. Төбөбүтүн иннин диэки, илиибитин кэннин диэки. Уонна олох күүскэ тыыллабыт өрө диэки. Хантайбыт. Ой, хантайдыбыт. Ой. Билигин бу онно эргиэбит эми бу дыгынан барым. Эми ыгдаххыннардыбыт күүскэ. Үгэ киимин таттым. Оп, хаҥас диэки күүскэ эрийдибит. Өнөрү көрөн бараммыт. О, дыктыгын. Аны биир эттигэр. Оп. Аныгыллыбыт, биир өттүгэр тыыллабыт. Аха, дьэ, сүөхпүтүн эрэ билибитин курдук күүскэ астыбыт. Күүскэ, күүскэ ыраах ханныты. Уонна кистэбин бэйэм диэки, ханныбын арыйабын. Күүскэ, уонна ол диэки хаҥас диэки күүскэ ыраах ханна эргийэбин. Тэһэнэн ыраах эргийэбин, хооччонон ишигэ. Көрөөччүлэрбит кыттыһыҥ. Биир өттүгэр барабыт, эмиэ эрийэбит. Күүскэ, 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 күүскэ. Аны билим биилиим бу дыгынан бу. Бу үөһэ уддум, хаҥас илиим бу бэйэм дикэрийдим бу. Анныбын ууннандым, манньыбын уһаттым, онно хаҥас дьикэ миэракка ытлы күскэ ухата-ухата эрийэбин, тэһэнэн ыраах эрийэбин да хоччонон ишигэ. Хорошо, аны бииреттер хаҥас анныбын арыйдым, уҥа өттүбүнэн инник төттөрү таары эрийэбин. Аны биирдэ барабыт, буҥа илиим биэрдим. Хаҥас илиим бу диэки бырдык. Ытыс парчааскы тута сылдьар курдукпун. Бу дэриддим ханныбын. Эмиэ ырааххаллар эбээн ырааххаллар. Тыанан ыраах эрэллэбин хоттонон ишигэ. Аны биир эттер бардыытап. Хаҥас өттүгэр биир эттер барабыт Илиитэ буккуллар, онон били Ырааххаллар, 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 эргиэбит. Аны уҥа илиибин бурдук туттум. Уҥа тахпын бу туора биэрдим. Уонна үөһэнэ көрөбүн уонна аргыый аайдык оо өр көрөн баран аллара түһэбин. Төһөнөн ыраах барабын хооччонон ишигин. Биир өттүгэр бардыбыт. Хаҥас илиибин бардык. Уонна биир өттү бардыбыт өр көрөбүн уонна эмиэ ыраах қалды тэн ыраах тиэбин да хооччонон ишигин. Оо ийэ. Анаханныбытын ыгдаххыннардыбыт уддугар иэбит дьара. Биир, икки, үс, төттөр өттүгэр биир, икки, үс. Аны маннык гына барыммыт аллараттан үөһэ волна диэн ыытабыт. Маннык гына барыммыт таас бинни бербин о биир диэтим. Икки, үс, төттөр өттүгэр биир, икки, үс. Дьэ, маннык турдубут, ие чахпыт эриэбит. Биир, Мана икки, үс, төттөрө перейди. Биир, икки, үс. Дьара, билин хаамый основное управление кииребит, бырдыгынабыт примерно үс курдукка. Атахпытын арыйан бараммыт. Киэҥник олоробут бу. Поза всадника диэн ааттаах. Олох бу тобуккутан эрэ сиспит көнө булахтаах. Атахпыт иэччэҕарыллар, көнөтүк онну оллара тиэбит. Төһөнөн аллара тиэбит да хаччанан ишигэ. Аллара тестибит, тестибит. Ылан барамын илиибитин хоп! Олордубут, моонньубутун аһаттыбыт, онно аллараа түстүбүт. Олорон баран дьэ көтүттүбүт аппытына. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Дьэ аппытын тохтоттубут. Тохтоторбутугар диэбит аны илиибитин ыга тардыбыт. Дьэ эрэ. Дьэ эрэ тардыбыт. Вдох делаем. Выдох эрэ тыынабыт. Ну, дело. Антон манныгы турабыт, аны бу биир этэ ол дик. Астеке атахпыт киэҥ. Онно бу түстүбүт. Кайба булахата бу кутуора не хонуса онно аллара тэһэн аллара тэһэн хаттан өнүсү. Бу түстүбүт, аны биир этэ бардыт. Хас минута хаалла да, дьара. Искэ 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 түстүбүт. Ага. Да, аны билини биле барат. Бу дыхха силиги бу дыктырдыбыт. Уҥа өттүттэн охсааны тардабыт бу дыкүскэ. Оонньууну аттым, ханныбын көннөрдүм. Уонна бу уҥа өттүбүн арыйан баран уҥа өттүгэр түстүм. Тыһынан бара тиэмин хооччонон ишигэ. Биир өттү барабыт. Уҥа өттүттэн дьара охсаамы таттым. Бу ханныбын арыйдым, наллара тиэмин бу. Тыһынан аллара тиэмин хооччонон ишигэ. Ян иккилиитэ бардыыт оп. Охсообун таттым таттым. Биир өттүгэр тыыллабын күүскэ. Ай Хөп. Олус үчүгэй. Дьылындох. Ыы да. Дьэ, сэргэхсийдигит бул. Аҕыйахта упражнение оҥордоҕуна киһи. Сэргэхсийэн. Онотон, Валерий Иванович, көрөштөргө тугу хүбэлиҥэ тэхасыар да тураммаан тутатына. Аа, дьэ. Киһи тугунары. Дьэ, Бу дьарыгы күн аайы оҥоруохха наада. Оччоҕо дьэ киһи, киһи туу доруобуйатыгар туһалыыр. Этин хаанын уһуктар. Бэйэн доруобуйа сэргэх сылдьан күнү быһа энергия бөҕөтө киирэр. Мин иннэ диэн бэлэхпин баарым нөлүһүн наар хассыарда сирэйгитин хуунар курдук наар тугу дьарыктана сылдьын. Күн аайы сирэйгитин хуунаргыт буолуо дии. Ол күн аайы оннук же Хэракэлиэхэ наада. Зэракэлиэхэ наада. Мин хибэм оннук. Биһи махтанабыт бүгүн биһиэхэ бу суставной гимнастика инструктора Валерий Иванович Готовцев кэлэн биһиэхэ ураты хэрээккини көрдөрдө дии Ньургуяна. Ньургуянаҕа мэтээл бу холболуктаах бүгүн биһиэхэ хэрээкки көрдөрбүтүгэр. Уна да көрөөччүлэрбит бу курдук биһиги биэрибитигэр көхтөөх кыттыҥалар буолун салгы биһиги кылгас сюжетты көрөн аахайын. Охолура ол балакки охолура туллахаттара. Онто ол кыракыйдар бу былырыыҥҥылар ти бу. Бу бу маннык курдук буолуо. Бу холлор бу былырыыҥҥы буллаҕа ди буллара аһыллааҕы булла ди. Амма кэрэ кырдалыгар кедр мас сириэдийэн күн диэки талаһар үс сыллааҕыта Романовтар дьэ боруобалаан көрүөххэ диэн санаммыттара. Анаан-минээн сүбэлэтэн, сиэмэтинэн буолбакка, мас эриэхэтин буору булларбыттара. Ол кэннэ силис тардан, мас хойуутук өрө анньан тахсыбыт. Романовтар ону түөрэн ылан атын сиргэ олордоллор, дьоҥҥо эмиэ тарҕаталлар. Оттон Иван Иосифовичка көрбүппүт улахан кедр үүммүттэр этэ. Ол иһин оттон биһиэхэ да үүнэрэ буолаарай да диэн эриэхэтиттэн таһаараммыт. Былырыын оттон биээн татаханы э аҕа уһунчаны туох олохпут тыаҕа. Уонна бу быйыл эмиэттэн балары таһааран олордуохпут эмиэ манна эмиэ биэһэнчэ баар. Кырыс буора сөп түбэһэр сиригэр дьиҥэр кедр табыллан үүнэр эбит. Ол эрээри тиит хаҕыйаҕын курдук буолбатах, арыый бытааннык тахсар. Баҕар ол эриэхэтиттэн буолуо. Кедр эриэхэтэ элбэх йодтаах, аминокислоталаах, арыылаах буолар, үгүс битэмииннээх, инньэ гынан доруобуйаҕа туһалаах. Оттон ол 25 сылынан астаныахтаах диэн Астаныахтаах, ол иһин кэскиллээх диэн дьарыктанабыт дии. Уонна Кэнникэттэн баҕар хайыахтара диһиэхтэрэ дии ким эрэ. Үүннэр. Оттон тыабыт да састааба тупсуо этэ буоллаа дии. Биһи наар кэрдэрбитин эрэ билэбит дии. А так олордуха наада буолар. Биирдии киһи хотя бы сылга биирдиини олордоро буолар. Это биир аҕыйах бу. Конечно, баҕалаах киһи хаһан да олордо үһү. Баҕалаах киһи кырдьык тугу баҕарар үүннэриэн сөбүн Романовтар тэлгэһэлэригэр сылдьан итэҕэйэҕин. Аан айаҕыттан дьэрэкээн сибэкки мичээрдиир, дьэдьэн минньигэс сыта саба биэрэр. Уһаайбаларыгар 30 угу олордон күөрчэххэ куттахха, дьэ ааттаах буоллаҕа. Аны теплицаҕа киирдэххэ кып-кыһыл помидор, оҕуруо курдук оҕурсулар, өссө арбуһу дьэ табан үүннэрэллэр эбит. Эһил элбэтим диye токуйду турум. Теперь осекун арбуз гынарым дии. Үчүгэй баайабыт вообще. Оригинальный. Оҕолор да астыналлар. Улахан көрүүтэ оҕо дьиҥҥэ. Паапабыт икки форточкалаах оҥорбута теплицаны. Үөһэ түн аһам иһэн оҕурсу курдук. турар. Урут оҕуруот аһын тус-туспа олордоллоро быйыл барыларын бииргэ үүннэрбиттэрэ хата кимнээҕэр эйэ-дэмнээхтик ыалласпыттар. Амма ыала Романовтар ити курдук бэркэ дьаһанан, күөҕү чэлгитэн, үтүөнү үксэтэллэр. Екатерина Моссова, Илья Лыткин, Амма, Чекускай. Дьэрэ ити курдук эриэхэлээх мас үксүн Саха сирин соҕуруу улуустарыгар үүнэр эбит буоллаҕына, бу Аммаҕа даҕаны үүнүөн сөп эбит диэн биһиги Романовтар дьиэ кэргэттэр бу бастыҥ хаһаайка хайдах курдук дьаһанан, туттан-хаптан олорорун туһунан бэртээхэй сюжеты көрдүбүт. Оннук. Дьэ күнтэ күн мин биир бэйэм соҕон иһэбин, хаһаайкалар олордор бу үүнээйилэрин көрүҥэ даҕаны элбэҕэ дии. Онон сиэттэрин эһиги көрөөччүлэрбит бука диэн билигин аһаа ити ураһаайгытын, хортуоппуйгутун, оҕуруоккутун хомуна сылдьар буолуохтааххыт уонна ол сылдьан олус диэн интэриэһинэй били үүнээйилэр баар буолааччылар киһи курдук, киһи курдук быһыылаах таһаалаах игин. Онон оннук интэриэһинэй үүнээйилээх буоллаххытына эһиги биһиэхэ манна WhatsApp-ка хаартыскатын түһэринигитин уонна ханнык улууска, ханнык нэһилиэккэ үүммүтүн этээриҥ диэ. 8 9 14 279 22 62 диэн нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир, суруйуҥ, хэрээккэни хөбүлээтигит то ураты моһуоннаах үүнээйигитин, били оскуола кэмигэр бар булааччы ди. Илилэх атахтаах хортуоскалар, моркуоптар, ону үллэстээриҥ. Творческий айар тутар кэм диэби курдук те. Сорудах бөҕөтө буолуохтаах, онон оттон элбэ үгүс төрөппүттэр оннук сорудаҕы толорбут буолуохтааххыт, онон хаарцкадаҕын түһэрбиккит буолану ыытаарыҥ биһиэхэ. Билигин Үүнээйи таһынан биһиэхэ дьиэ бу хайын устата биһиги Ньургена дьиэ тиэргэнин эти хайдах дьаһанан олороллорун уонна били урут киинэлэргэ сериалларга омук ити тас дойду киинэлэрин көрдөххө тыы туттах үчүгдүк бу оҥостон олороллору диэн били киһи киинэҕэ эрэ телевизорга эрэ көрөр курдук этэ дии онтон билигин биһиги бу республикабитигэр Сахабыт сиригэр дьэ хайдах курдук омук сирин курдук оҥостон туттан олороллорун биһи эмиэ сөҕө-махтайа көрөбүт. Бэһэ биһиги биир бу ыалдьыппытын, били холбонуктар ыалдьытым кытта эрдэ бу хибээс тутан бэрбиэккэлээн көрөрбүтүгэр кыдьык таҕан өһөхпүтүм. Дьон дьиэ ис быраанын тупсаран бу ис хоһоонноохтук да уратытык оҥороллорун көрөммүн өһөхпүтүм. Билигин биһиги скайпка барыаххайыҥ. Биһиэхэ Таатта улууһун Ытык Көлүттэн Туяра Николаева холбонук. Туяра үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Туяра. Аха. Дьиэ ис бараанын тупсарыы диэн тиэмэннэн иһиттэрэ бүгүн эйигин кытта холбоннубут. Аттыгар аан бастааты ким турарый? Баһаалыста билиһиннэр. Уолум Байдам диэн турар. Уол оҕолоохпун. Кэргэним Аркадий. Аха. Аха. Оттон Туяра эн бэйэҥ дизайнер идэлээххин дуу, хайдаҕый, тугуй, туох санааттан инник дьиэҕин оҥоһуннугунуй? Мен вообще дизайнер ем сатаан уруһуйдаабаппын да диэххэ но кыра эрдэхпиттэн наар маннык отунан маһынан оонньообутум. Те онотон дьиэҕин билиһиннэрин саҕала ити киири антон били видео устаныппытын биһиэхэ ол курдук билигин көрөштөрбүтүгэр үллэстиэҥ до. Кэпсии кэпсии. Бу киири аамытыгар турабыт. Бу киһиэхпин кытта милый дом диэн уруктаахпыт, бэйэбит оҥорбуппут. Бу була эмиэ бэйэбит. Бу сыттыктарбын эмиэ бэйэм оҥорбутум. Бу киири ааммыт. Бу манан бу түтүнэн киирдэхпитинэ бу суунар хоспут баар. Бу киирбитэ үс сыл буолла. Ханатабыт бу Таатта улуһун Ытык Көлүгэр. Тоҕо? Ытык Күөл куоракка барбыт. Ээ, куоракка дии. Аха. Бу барыта маннык. Бу душевой кабинабыт. А так Ытык Күөлгэ төрөөбүтүм Тааттаттан сылдьабын. Аха, Ытык Күөлтэн төрүттээх. Бу скандинавскай стиль диэн буолар дии Туяра. Аха, скандинавскай стиль диэн буолар. Оччоҕуна бу олох дьиэҥ хаҥатыттан маннык стиллээн маннык оҥостор эбиппин диэн былааннаатыҥ да? Аха. Алтаһылыбаһа толкуйдаран дии курдук. Ханнык да муннугу олоҕордорон хаалларбакка дии. Аха, кирилиэспит үрдүгэр бу маннык бутуохтаахпыт, эмиэ бэйэбит оҥорбуппут, ааттарбытынан кроссворд. Эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Бу манан киирдэхпитинэ бу зал. Бу манна бу үүнээйи олордорбун сөбүлүүбүн. Үүнээйим элбэх. Билбэт, сибэкки бэйэтин кытта хатыламмат. Бу буллаҕына потолокпутун маннык оҥостубуппут. Баал диэн буолар дии. Хырда, хырдатар эбит дьиэни. Бу иннинэ буллаҕына лааҕынан сотуллан турда. Ону бу маҕанынан краскалаан баран маннык баалкалары Э, туруортаан диир. краска е. Аха, уонна Уонна те булаптаах кухнябыт. мустар ирбит кухнябыт. Вау. Ну курдук барыта туох. Тыыл. Бу Киинэҕэ курдук булаҕына тиийдэ. туох сиэттэ. Бара быйда. Ити түннүк да хииккэлэ ду. Аа, хиэркилэ. Маннык бу. Лампаҕа наһаа холбоо. Таана лампа бэйэбит оҥорбуппут. Бу киэһэ аннар күчүй кылаас пай өҥү биэрэр. Уонна өссө эбиитин бу веткалара үөһэ маннык бу билин да көстөрдү. Тень түһэрди күлүк. Ол наһаа үчүгэй көстүүлээх буолар. Бэйэм оҥорбутум. Буолла эмиэ подсвечник курдук манна бу үүнээйилэрбин туруораҕын бу курдук. Туйара бу курдуктан күнтэн күн иһитэрин иһэр буоллаҕын дии. Аха, хас күнэ эбэн иһэбин аха. Дьиэҥэ биллэн Буолла иһэр. туоҕун эмиэ бэйэбит оҥорбуппут Икеяттан үтүктэн. Икки тыһыынча гыналааҕыт ону булла бу биһи икки мөһөөххөрө оҥорбуппут. Буллана туох баар бытта. Күрдьэх туоҕа черенок дииллэр да. Тутааҕа. Аха, аха, итиннигинэн оҥорбуппут. Онно буллаҕына бу камин оҥостубуппут. Эмиэ таһатытаах ытар материалтан туохтун ордубут материал. Түннүк холуодата бар дии. Ол онтон ордубут материалтан бу маннык бу оҥорстубуппут саҥа дьылы эрэннинэн. Уонна бу били мас туоҕунан спилларынан хитэрэн биэрбитим уонна декоративнай муоҕунан бу оҥорон биэрбитим. Уонна булна бу маннык эмиэ подсветник декорун бэйэм оҥорбутум. Бу эмиэ бэйэм. Бу маннык бу тарелка эмиэ бэйэм оҥорбутум. Ти браслеттаргын уураргар инниктэр иккиэҕин оҥордун Таня дии. браслет бар. Бу дуванчиктарын тураллар. Аа, онно бу эмиэ бэйэбит обшивкалаабыппыт, баара уоҕа бу хаптаһын. Таһын диэн буолбуллаҕа дии. Ону бу арый оригинальный даарыбыт бу маннык бу хайаабыппыт кирпичнэй курдук оҥорбуппут. Бу түөртэн сантиметр көтө-көтөбүт сите эрбээбэккэбит бу маннык бу хааллартаабыппыт. Сурааһын кына. Онон тукайбыт бу маннык бу красота буолан тахсыбыта. Уонна буллаҕына Бу муннукка туох обычный Бу манан бардахпытына бу кухнябыт баар. Быйыл оҥостуу. Эмиэ в скандинавском стиле диэн буола буллаҕа дии. Посудомойкалаахпын. А то я наһаа барда. Күнү быһа дьиэҕэр сытар эбиккин дии. Современном дьиэбэр барда. Бу маннык бу стенэбин оҥосто сылдьабын. Хитэритэ бүтэрэ иликпин. Бу иллэрээ күн туохпутун поднос оҥостубуппут. Ээ, олох күнэ биир да күн олох хаалларбаккыт. Таһдьа таххатаххабын от-мас була-була онон оҥостубут. Уонна була бу манан киирдэхпитинэ биһиэхэ техническэй хос диэннээхпит. Олох дьиэ проектаан оҥорор дьоҥҥо всем советую бу маннык туспа хос оҥосторгутугар. Бу манна бу туохпут турар оһохпут. Гладильнай остуолум, бу үүнээйилэрим сорохторо тураллар. Бу манна били араас инструменнар, таҥас ыйыыр хирим, бу юркаһым, Баахпа кытары маҕан. насос, водонагревателем турар. Ол иһин була били анараа сууна хоспутугар барыта аккуратнай туох да маннык бу суох. Маннык бу пылесоһу, тряпкаларым, туохтарым барытын бу Барахсаттар ылан кистээн кэстик. Тыара махтал аха биһиэхэ төҥүн кэпсэтиэхтэ. Дьэ, дьиэҕин оҥосторгор кэргэниҥ эйиэхэ бастатан туран көмө буолар буоллаа дии илии атах. Ини быс маны иилиэххэ ньыгыныахха диэн. Кен олорорун эбит хайдах гынабытый, тугу хайыбытый диэн оннана экономия өттүнэн көрө сатааччыбыт. Уонна бэйэбит эмит наар оннук ылсааччыбыт. Кэргэмминээн хаһан даҕаны оҥосторбутугар этиспэппит. Наоборот, иккиэн хаддара маннык. Чугасыһар. Иэйиилээхтик ылсаҕыт. Бэйэҥ тугу үлэлиигиний Туяра, туох идэлээххиний? Бэйэм буллаҕына Республиканский социально-реабилитационный центр для несовершеннолетних диэҥҥэ педагог-психологынан үлэлиибин. Сөп. Туяр онотон сүбэ-ама курдук бу хаһаайкалар эмиэ маннык дьиэлэрин ис бараанын тупсаран саҕалыахтарын баҕараллар уолуну туохтан хаҕалыылларын холобура билбэттэрэ буолуо, үһүлэҕэ дьииллэрэ буолуо. Онно тугу сүбэлиэҥ этэй кылгастык баһаалыста. Аан бастаан ото проеккытын чүтүк токуйдаан, уонна буллаана ото экзамен хаһан даҕаны биһи, например, бу дьиэбитин хасыһыммай ыһылы быһа маннык оҥорон таһаардыбыт, билин даҕаны ситэ бүтэлик. Дьэ, времянка диэн хаһан да тугу да ылына сатааман, барытын мунньунан үчүгэй баатын оҥосто сатаан. Онно элбэхтэ интернетте көрүн. Сөп. Дьэ Туйаара, бастыҥ хаһаайка олох эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн ото биһи көрөөччүлэрбит көрөннөр олус диэн сөхпүт буолуохтаахтар. Уонна тун сүбэ, ама уонна бэйэлэригэр оттон бэлиэтэниэхтэрэ буоллаа диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Өссө төгүл махтанабыт. Көрсүөххэ диэри түһ сырданы хитиһилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу сырдыты курдук Дьокуускай куорат олохтооҕо Туяра Николаева биһиэхэ бу сырда дьиэтин ис бараанын көрдөрдөрүм. Кырдьык даҕаны олох тупсаҕай уонна иннэ олох туох наада буоллаа дии, күүс наада буоллаа дии. Бастаан аа чэ инник гынар эппиин диэн баран оннук хаалан-хаалан эмиэ хөп буолла дьоннон кини олох түгэҕэр диэри тиэрдэн олох үлэһит кыыс эбит Туйаараҕа биһи махтанабыт өссө төгүл. Оннук хайдах эрэ мин биир бэйэм бэрээдэги сөбүлүүбүн аҕай. Уонна ити холобура оҕо донньообот дьиэтэ буолаахти. Ыраас. Барыта олом миэстэлээх дьэ. Мин атахпын устан киирбэккэ атахпын хуунамман киириэм этэ. Сөп. Күндү доҕоттор эһиги WhatsApp-кытын ыытыҥ. Күндү доҕоттор 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ биһиги күүтэбит, кэтэһэбит. Уонна кыракый анонс курдук бүгүн биһиги тугу үрэхтиибитий? Бүгүн биһиги Биэриибит түмүгэр Биэриибит түмэҕэр түмүгэр биһиэхэ биллиилээх ырыаһыт Кэскил Баишев кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна кини эһиэхэҕэ анаан көрөөччүлэригэр анаан клип сүрэхтиэҕэ. Оннуттан тэҥҥэ көрүөхпүт уонна кинини кытары үчүгэй кэпсэтиэхпит. Ону ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө эмиэ ыыта туруоххутун сөп. Оннук. Ону тэҥэ биһиэхэ бу бары билэн истэн олоробут, бары биллэргэ ат сүүрдүүтэ буолуоҕа диэн кыайа 75 сылыгар аналлаах. Ол ат сүүрдүүтүн туһунан биһиэхэ эмиэ ыалдьыттаахпыт. Онон үрдээх интэриэһинэй кэпсэтии биһигини үүнэр, кэлэр чааска күүтэр. Билигин рекламаҕа тохтобул. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Якутская тушенка «Самартай» за 140 рублей только в Якут Оптторг и в магазине «Сахакарт». Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже. Доставка бесплатно. Купил новую машину. Обмоем, да? Ну, сейчас обмоем. Алкоголь нужен меньше, чем кажется. Минздрав утверждает, ты сильнее без алкоголя. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыны сылаас мичэриһи хотары бэлэх ууннун саҥа үүммүт күнүнэн үтүө сырдынан эҕэрдэтэ тутуҥ. Куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, бүгүҥҥү күҥүт үтүөтэ үксээтин уонна ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт сатанан, туппуккут өрүүтүн тупса турдун. Уонна бу сырданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оннук. Төрүгэр кэлбит илдьиттэргэ киириэххэйиҥ. Манна биһиэхэ Дорооболоруҥ наһаа үчүгэй интириэһинэй саҥа күн. Дьон дьиэтин хайдах оҥосторун көрөр олус наадалаах. Күн аайы сэрээккэ буолара буоллар диэн истээччи биһиэхэ баҕа санаатын эппит. Сөп, олус үчүгэй. Күн күбэй ийэбитин, таптыыр кэргэммин Александра Егоровнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үлэҕэр ситиһиилэри, алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, тапталы эҕэрдэни кытта Еремей оҕолорун Светик, Надикка эҕэрдэлэрин, илдьиттэрин тиэрдэллэр. Дорооболоруҥ гимнастика наһаа туһалаах эбит хатылыаххыт то диэбиттэр. Оттон бу биһи биэрибит хатылааһына тутатына бу эбиэт кэннин индиэкиттэн Ютубка Ютуб каналыгар көрүөххүтүн сөп. Биһи кистээн ини хатаан хатылаабаппыт диэн бор. Мин ити хэраккарты биир бэҕэ бөлүүбүн тоҕо диэтэр били киһи уһуктарыгар били илиитэ маннык маннык туттарыгар киһи өйө уһуктар. Биирдии дьон көрбүтүн илкеннэр маннык буолар. Үҥкүү үөрэтэ сылдьар курдук хайаатыбыт дьарыктандыбыт сөп. Уонна көрдөххө туох дии чэпчэки баа курдук эрээри маннык үтүктэн хамсанан көрдөххө туох эбитэ ыарахан эбит уҥуоҕун тытыш иҥкэнэн тыаһыыр. Күндү доҕоттор, бу хаарыскай пыттар билигин биһиги көрдөрүөхпүт. Кылаһанньыстам Замятина Светлана урожай Ньурба күндээдэтэ биһиги Световыт үүннэрэр да бит Бу харысканы телебиһэргэ көрдөрүөххүт диэбиттэр, билигин биһиги чугаһаттыбыт. Баһаалыста. Оо, олох көбүөр курдук да. Света Ньурба улууһун Күндээдэ нэһилиэгин бу талба талааннаах, сатабыллаах хаһаайкатын эһиги күөх экраҥҥа көрөҕүт. Дьэ бу курдук... Бу элбэх ыраттан турар дии. Маны бу сайын устата бүөбэйдээн ты аматын да иһин элбэх буотахта. Аа, үчүгэй Бу кэннигэр теплицете көстөн турар былаах. Сөп. Ити курдук эһиги ыытыҥ, ыытыҥ күндү доҕоттор илдьиттэргитин, хаарыскаларгытын биһиги үллэстиэхпит. Хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон дьэ билигин биһиэхэ цифровой үөрэхтээһин тула билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук Сахабыт сиригэр национальнай бырайыактары күннэтэ, сыллата республикабыт үрдүнэн тэтимнээхтик олоххо киллэрэ тураллар. Маныаха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай нэһилиэгин оскуолатыгар биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Биһиэхэ бу сырда скайп нөҥүө оскуола директора Валерий Валерьевич Петров, алын кылаас учуутала Матрена Моисеевна Иванова, төрдүс А кылаас үөрэнээччитэ Наташа Корякина уонна физика учуутала Петр Петрович Федоров уонна тохсус Б кылаас үөрэнээччитэ Арсен Федоров. Оскуола иһигэр биһиги баар буола түһэбит үтүө сырданан күндү көрөшлөрбүт. Үтүө сырданан. Дьэрэ, Валерий Валерьевич, бастатан туран, быйылгы үөрэх дьыла хайдах хаҕаланнаны баһаалыста кэпсиэххит дуо? Саҥа күннээн республика олохтоохторо Мэҥэ Хаҥалас улууһун Василий Николаевич Академическай баатынан Павловскай орто оскуолатын үөрэнээччилэрин коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Саҥа күнүнэн! Тыл үөрэхтээһин национальнай проект иһинэн үлэлиир цифровой образовательная среда диэн федеральнай проекка биһиги оскуолабыт үлэлээбитэ биир сыла буолла. Былырыын уонна оскуола киирбититтэн тыа сириттэн бастакынан тыа сириттэн биһиги оскуолабыт киирэн үлэтин саҕалаата. Манна биһиэхэ 2 миллионтан тахха суумалаах оборудование кэлбитэ, интернет ситимэ, түргэн күннээх интернет ситимэ холбоммута. Валерий Валерьевич, бырастыгын кыратык иһирдьи киирэн бирэҕин ити көстүбэккит. Иитэр, үөрэтэр процесспытыгар улахан оруоллаах диэн биһи бэлиэтиибит. Маннаттан бу проегы олоххо киллэриигэ биллэн турар былааннаах үлэ ыытыллар. Манна биһиги бэлэмнэнии үлэлэрин олох күүскэ тэрийэн ыыттыбыт диэн бэлиэтиибит. Ол курдук сүрүн сыалбыт-сорукпут биһиги оҕолору, учууталлары, төрөппүттэри цифровой үөрэхтээһиҥҥэ бэлэмнээһинтэн саҕалаабыппыт. Оттон бу былааннаах үлэ эрдэттэн ыытыллыбыт буолан, бу пандемия кэмигэр бу дистанционнай үөрэҕи тэрийиигэ наһаа туһалаах диэн туһалаахтык коллектив мобильно киирэн. оҕолору дистанционнай үөрэхтээһини тэрийдибит диэн бэлиэтиибит. Да түгэнинэн туһанан биһиги федеральнай проект олоххо киириитигэр күүс-көмө буолар үөрэх министерствотыгар, Институт новых технологий коллективыгар, аны таһынан Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕин управлениетын специалистыгар улахан махталбытын биллэрэбит. Оттон бу биһиги цифровой образовательнай среда хайдах үлэлии турарын уонна биһиги үөрэнээччилэрбит, учууталларбыт билиһиннэриэхтэрэ. Мин билигин тылы биэриэм этэ, биһиги төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Корякина Наташаҕа, ол итини учууталыгар Иванова Валентина Моисеевнаҕа. Үтүө сарсыардана кыра кылаас үөрэнээччилэрэ дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ оттон араас платформанан үөрэннибит. Онтон бу мин үөрэнээччилэрим ордук учуй уруунан туһанныбыт. Первый класстан саҕалаан учуй уруу платформаҕа киирэн үөрэнээччилэрим араас элбэх туохха олимпиадаларга, марафоннарга эрдэттэн кыттар, ити предметтэригэр киирэн үөрэнэллэр этэ. Онон наһаа маннык туоҕу ыараханы көрсүбэккэлэр, үчүгэй баайда дистанционнай үөрэхтээһини ыыттыбыт. Билигин мин үөрэнээччим Наташа Корякина бу учи.ру платформаны хайдах туһанарын туһунан кылгастык кэпсиэ. Сөп, көрөбүт. На программе Учи.ру есть несколько разных уроков. Математика, русский язык, английский язык, окружающий мир, программирование и успей все. Мне больше из них нравится окружающий мир. Я сейчас покажу, как выполнить одну карточку. Выбираем урок. Например, это экология. Красная книга. У меня осталась последняя карточка. Нажимаем нее. И надо здесь выполнять задание. Определи, что не так на этой картинке. Нажимай на то, что причиняет вред природе. Эй. Ага. Айылҕа туох куһаҕаны дьайара диэҥҥэ И последним, вспомни, что было на этом уроке. Нажми на шар. Список, где записаны редкие исчезающие растения и животные, называется «Красная книга». Здесь надо заполнить пропуск. Красный, синий, зеленый. Дальше. Второй шар. Человек, который охотится на охраняемых животных в запрещенных местах запрещенными способами. Астроном, фотограф, браконьер. Это браконьер. Это человек, который охотится на охраняемых животных в запрещенных местах запрещенными способами. Дальше. Последний третий шар. Виды животных и растений, которые могут исчезнуть в любой момент, называются грозными, уязвимыми, вымирающими, экзотическими. Вымирающими или уязвимыми? Исчезают. Значит, вымирающие. Животные и растения, которые в любой момент могут стать вымирающими, если не охранять их, а называются уязвимыми. Уязвимыми. Спасибо. Наташаҕа биһиги Наташа махтанабыт. махтанабыт. Наһаа чудик көрдөрдө сиһилии. Бу цифровой үөрэхтээһини тэрийиигэ манна оскуолабытыгар творческай бөлөх тэриллэн турар. Эдэр коллегалар мустан сыл устата наһаа улахан үлэни ыыттылар диэн. Манна цифровой үөрэхтээһини биһи оскуолабытыгар иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар эдэр коллегабыт тыгар Федоров Петр Петровичка биэрэбит. Саҥа уруһуйалары туруораммыт саҥа кабинет оҥоһуннубут. Республикаҕа бигэргэтилиннибит брендбук брендбугу тутуһаммыт кабинеппытыгар дизайн оҥоһуннубут. Эдэр учууталлар буолан мустаммыт творческай бөлөх тэриннибит. Ол творческай бөлөх коллектив иһиттэн саҕалаан улуус таһымыгар семинардары ыыттыбыт. Оҕолор оҕолор IT хайысханан оҕолор IT хайысханан Конкурстарга, хакатоннарга стилээхтик холонон көрдүлэр. Бэйэлэрэ наградалары ыллылар. Онтон үс сыл тухары биһи электронный журнал электронный журналга киирэн олоробут. Ол электронный журналга хайдах үлэлиирин бэйэбит үөрэнээччибит Петр Арсен көрдөрүөҕэ. Петр Арсен. Арсен дорообо. Дневникка киирэн көрдөр. Тохсус класс үөрэнээччитэ Федоров Арсен. Сетевой городка любой браузер нөҥүө киирэҕин, логин, пароль суруйаҕын. Уонна бу оҕо электроннай дневнигэр киирэр бэйэтин киэнигэр. Оҕо араһаны электроннай ресурстар туһанабыт. Ол курдук билигин Арсен кэпсиэҕэ Я-класс диэн ресурска хайдах киирэри уонна үлэлиири. Бу электроннай электроннай дневникка киирдэххэ сразу Я-класс диэн ссылката көстөр. Танаха Бэм киирэр. Бу бэм профилин көстөр уонна предмет диэҥҥэ киирдэххэ бу мен тохсус класска барар темаларын предметтэрин көстөллөр. Мен үксүн информатиканы, физиканы, обществознаниены оҥорооччу. Информатика киириэххэ холобур. Манна темалара барыта көстөн тураллар. Холобур, система управления базами данных. Бу теориялар, теорияҕа киирдэххэ барыта суруллан быһаарыллан турар тема. Курдук. Маны батын аахпытын кэнниттэн сорудахтарга көһөҕүн. Хас биир сорудахха араас-араас бааллары биэрэр. Сөпкө эппиэттээтэххэ баал биэрэр. Бу баалын барыта мунньуллан иһэр баалларга. Уонна киирдэххэ бу топ одноклассников темга мин иккис күн холобур. Бу туоҕун класс иһигэр бар, оскуолалар киэннэрэ уонна бэйэн оскуолаҥ киэнэ бар. Онно бу Арсен Николаевич Федоров диэҥҥэ киирэн бэйэм профильбар. Онно бу анны киирдэххэ туох баар ахсыстан тохсуска дылы барбыт предметтэрин сыананан, сыананан уонна быраһыынынан көстөн турар. Махтанабыт Арсен биһиэхэ көрдөрбүккэр, иһитиннэрбиккэр. Күндү доҕоттор, бу курдук биһиэхэ бу национальный проектар сыллата күннэтэ биһиги өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн киирэ тураллар. Биһиэхэ бу сарда Мээх Хаҥалас улууһун Павловскай нэһилиэгиттэн бу Оскуола коллективэ. Валерий Валерьевич Петров, оскуола директор уонна алын кылаас учуутала Матрена Моисеевна Иванова, төрдүс акс кылаас үөрэнээччитэ Наташа Корякина, физика учуутала Петр Петрович Федоров уонна тохсус Б кылаас үөрэнээччитэ Арсен Федоров. Күндү ыалдьыттарбыт, эһиэхэ ситиһиилээх үөрэх дьылын баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри махтал буоллун. Көрсүөххэ диэри. Били курдук цифровой үөрэх тэһэн туһунан биһиги көрдүбүт. На чүйдү оҕолор бэйэлэрэ ити курдук биһиэхэ көрдөрдүлэр, хайдах курдук үлэлииллэр. Онон билиҥҥи оҕо олох кырдьык маннык цифровой технологияҕа эн ордук чугас буоллаа дьон олох табыгастаах баайдык олох ааһан иһэн ылан көрдөрөн кинилэргэ инник өссө үчүгэй өссө тиийимтиэ быһылаах диye. Билигин салгыы биһиги сюжет көрүөхпүт Горнай туһунан. Дьэрэ ол курдук Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр Прокопьевтар дьиэ кэргэттэрэ бэһис сылын хортуосканы олордуунан дьарыгыраллар эбит. Онуоха дьэ бу кинилэр уоллара Игорь бу грант сүүйбүтсэ ол туһунан билигин биһиги салгыы кэлэр сюжекка болҕойобут. Көрүөххэйиҥ. 2016 сыллаахха Игорь хортуосканы олордуунан дьарыктанан саҕалаабыта. Бу санаата кинини оскуола эрдэҕиттэн үүйэ тутара. Санаабытын олоххо киллэрээри тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин субсидиятыгар киирсэн техника ылынан сирин кэҥэппитэ. Тон кыра эрдэхпиттэн үлэлиир этим. Ол иһин инник тыа хаһаайыстыбатыгар сыстаҕас соҕус этим. Онно үлэҕэ үөрэнэммин бэйэм прибыльлээх оҕус диибин тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьигинэ. Үчүгэйдик таба хайаатаххына ону оннук курдук. Анал куурустары игин барбытын дии, ол туһунан кэпсээ. Ханна барбыккыный? Дьыгысхааҕа барбытым. Күһүн үөрэтэллэр этэ. Школа диэҥҥэ специальный. Ол онно ол үөрэнэн үөрэнэн баран ол саас документ хомуйсубуппут. Онно ол туох. заявка биэрэн бараммыт онно кыттыбыппыт. Маҕара сиригэр-уотугар улахан алаастар суох буоланнар үрэх таһыгар талан түөрт араас сиргэ уопсайа 9 гаа сиргэ үүннэрэллэр. Быйыл үүнүүнү орто дииллэр. Техника арааһа баар буолан киһи үлэтин биллэрдик чэпчэтэр. Барыны барылаһатаахпыт, картофелекопателлаахпыт, сажателлаахпыт, окучниктаахпыт, плугтаахпыт, фрезалаахпыт уонна опрыскиватель диэни ылбыппыт. Выставкаларга, граннарга туохпутун, продукциябытын местный детсааппыт постоянныйлар, придорожный кафелар ылаллар, биирдилээн олох постоянный клиеннэрдээхпит, бэдьиэстээххэ диэн туохха күһүҥҥү иин ярмаркаларга иин батарабыт, заказ ылабыт, доставка ылабыт. Сыаната иһин нормальный. Игорь дьонунаан окко киириэр диэри хортуоскатын бэрийэр, онтон от кэмигэр аа-дьуо бириэмэ анаан сыыһын ыраастатар, уу кутар. Салгыы тыа хаһаайыстыбатыгар чиҥник киирэр былааннаах. Ото сүөһүнэн бараары сылдьабын. Сүөһүнэн эмиэ сайдыахпын баҕарабын. Эбии иһир ылынан, техника ылынан ол туох. Ыһыы иһир оҥоруохпун баҕардым сүөһү аһыгар эбии. Манна оттуур территория олох ходуһалар аҕыйахтар. Үрэх сир буолан алаас игин суох. Оннук курдук дьэ. Хас биирдии киһи бэйэтэ иһин биир быһаарынар буоллаҕа. А так маннык үлэлиир дьиҥинэ сөп диибин. Тыа хаһаайыстыбатыгар. Үчүгэйдик бачча элбэх программа билин баарыгар киһи кыттан дьиҥинэ хайдыаҕын сөп этэ. Любой направлениенан. Билин көмөҕө техника арааһа хотон тутуохха сөп, сүөһү атылаһыахха сөп. Дьиҥинэ ыарахана суох. Үлэни сөбүлүүр киһи үлэлиэҕин сөп. Маннык туохха. Ити курдук ыччат киһи тобулбут суолун ыһыктыбакка, үөскүүр үгүс күчүмэҕэйдэрин туоратан санаабыт санаата олоххо киирэригэр баҕарыахха. Карина Семенова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Ити курдук Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр хортуоска олордуунан дьарыктанар Прокопьевтар дьиэ кэргиттэрин биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Күнү доҕоттор салгыы биэрэбитин тэтимнээхтик ыытан иһэбит. Билигин биһиги ат сүүрдүүтүн тула кэпсэтиэхпит. Ол курдук балаҕан ыйын 19 төрбэ күннэригэр Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет ипподромугар ат сүүрдүүтэ диэн буолуоҕа диэн сонуну бу ат сүүрдүүтүн сүгүрүйээччилэрэ, көрөөччүлэрэ үөрэ истип буолуохтаахтар. Дьэ ол туһунан билигин биһиги агротехнологическай университет ректора Иван Иванович кытта билигин быһа сибээскэ тахсыахпыт. Кини Иван Иванович Саха Республикатын ат спордун президенэ болар. Иван Иванович биһиги түлпүүнэн таққабыт. Холбонобут Иван Иванович үтүө хасырда. Үтүө хасырдана. Аха, онотон кэпсэтибитер киириэххэ бу өрөбүлгэ 19 чыһылаҕа кыйа 15 лыгыраналаах үрдүү болуоҕа бэлэмнэни хайдах бара турарый баһаалыста тылы яха беребит. Тымбайы бу эмиэ пандемиянан сибээстэн Ил Дархан өйөөн, НВК Саха компания өйөөн, биһиги федерациябыт уонна бу университет, аграрный университет бары холбоһон ат сүүрдүн оҥоробут, онлайн режиме көрөөччүтэ суох. Вот. Оннуттан быйылгы 19-тааҕы сүүрүүбүт бу биһиги геройдар, сэрии геройдарыгар, ветераннарга кыайыы, улуу кыайыы 75 сылыгар сөп анаан оҥоробут. 19 чыһылаҕа хассын 12 чаастан, күнүс 12 чаастан сүүрдүөхпүт аттарбытын ипподромҥа, Дьокуускайга. Вот, оннонтон сэттэ сүүрдүүнү былаанныыбыт. Сэттэ. Бастакы сүүрүүбүт Герой Кондаков, Николай Кондаков аатыган анаан сүүрүөхтэрэ сылгылар. Икки сүүрдүбүт 1600 метрэҕэ сүүрүөхтэрэ Амма улууһуттан Социалистическай үлэ геройа сэрии кыттыылааҕа Петр Яковлев бирииһигэр туох-туохтара сүүрүөхтэрэ сылгылар. Үһүс сүүрдүбүт 1600 метрэҕэ буолуоҕа манна Мэҥэ Хаҥалас улууһа туруорар. Герой Попов сахалартан бастакы Советский Союз геройа Федор Попов аатынан аатыганнанан сүүрүөхтэрэ. Та онтон төрдүс сүүрүүбүт буоллаҕына Ньурба улууһа туруора манна 1600 метрэҕэ эмиэ сүүрүөхтэрэ. Сүүрүк сылгылар. Бу сүүрүү Ньурба улууһа төрүттээх Советский Союз геройа Николай Чусовской аатыган анаан буолуоҕа. Бэһис сүүрдүбүт буоллаҕына эмиэ 1600 метрэҕэ. Манна биһиги Томпо улууһа туруорар бирииһи Советский Союз геройа Петр Охлопков аатыган сүүрдүөхтэрэ. Сөп. Иван Иванович, онтон бу Бастакы Өссө киһи бар, баннаттан чурапчылар турараллар. 2 метр уонна 3 метрага Өлөхмәндер Иван Кульбертинов бириһин туруруктара. Чурапчылар Гаврил Протодьяконов, Семен Флегонтов, Георгий Федоров диэн бу эмесери кыттылаахтара. Герой мэтээлин батахтар баран бу улуу хэриге күүскэ сэрдэспит дьоннор буолаллар. Улахан элбэх мэтээллэрдээх, орденнардаах дьоннор. Уонна хүрбээтте чыылаҕа буолуоҕа. Биир улахан сүүрдүүбүт оннотон биһиги сезоммут сабыллар. Государственность күнүгэн анааммыт сүүрдэбит. Маннатон биһиэхэ хака хылгаларыгар приз председателя правительства 10 сантиметраҕа сүүрүөҕэ. Призовой фондата 1 мөлүйүөн. Палатанан Минсельхоз республики бириһигэн сүүрдүү буолуоҕа. Уонна дерби улахан бирииспит дерби буолар. Дьэ бу маннык сүүрдүүнү оҥороргуттан бары бэлэмнэнэ сылдьабыт, аттаахтар бэлэмнэр. Онон да көрөөччүлэрбит ыҥырабыт ааспыттарыга биһиэхэ били хайыҥы сүүрдүүбүтэн приз главы сүүрдэ билэн ютубунан 2 миллионтан таха киһи көрбүтэ биһиги сүүрдүүбүтүн. Онон саҥарар киһи элбэх сүүрдэ кыыдахпыт диэн эрэх турах санана сылдьабыт. Аха. Иван Иванович, аха бу WhatsApp нөҥүө ыйыталлар ат сүүрдүүтүн хастан көрүөхпүтүй дииллэр. 12-тэн. Күнүс 12 чаастан 19 сыалаҕа хастын. Онтон 27 сыалаҕа сырды 10 чаастан. Махтанабыт Иван Иванович, бүгүн бу биһиэхэ хардаппыккар кэпсээбиккэр, былааннаммыт курдук үрдүк таһымнаахтык аастын. Этэргэ дылы ситиһилээх күнү эйиэхэ баҕарабыт. Махтал буолун көрсүөххэ диэри. Эйиэхэ махтал. Махтанабыт. Дьэ, ат сүүрдүүтүн спордун сэҥээрээччилэр, сүгүрүйээччилэр олус диэн үөрэр буолуохтаахтар. Онну күөх экранынан барытын көрө, истэ тэҥҥэ ыалдьа олоруохтара диэн биһиги эрэнэбит. Оннук. Күнү доҕоттор ипподромҥа тиийэн көрбөккүт, эһиги дьиҕатыр олороҥҥут Саха национальный көрдөр иһитинэр компания быһа пирүүнүҥҥэ ат сүүрдүүтүн көрөрүҥ. Бу өрөбүлгэ балаҕан ыйын 19 күнүгэр күнүс 12 чаастан 7 сүүрүү буолуоҕа диэтэ. Ол курдук улуус улуус ити хас биирдии геройдарыгар мин өйдөөппүнэн анал биис туруоралар эбит. Онон эмиэ үрдээх интириэһинэй бу киирсиини күүтэбит. Тыҥааһыннаах киирсиилине. Олус үчүгэй. Билигин ат тематын кэпсэппит эбит буоллахпытына, билигин аны биһиги ыт тематыгар киириэхпит. Ньургуяна бу холобура кэлиҥҥи кэмҥэ өйдөөн көрдөххө, дьоннор ыттарын бэл киһи курдук иитэн таһаараллар. Оннук, аха. Оттон көрдөххө олох, били анал таҥас кытта атыылаһаллар, маҕаһыыннарга даҕаны көрдөххө олох кинилэргэ туспа маннык атыылаһар сирдээх буолаллар. Аһылыктара, таҥастара, үчүгэй маннык куопталаах кыра оҕо таҥаһа дуу диэбитим, ыт таҥаһа буолан хаалар иһин сөп аны. Билигин салгыы биһиги биир хаһаайка ытын ыллыырга үөрэппитин көрүөххэйиҥ уонна сөҕүөххэйиҥ эрэ баһаалыста сюжет. Ити курдук Витас ырыатын ыллаата. Ити курдук аха ыт оттон киһи хаамай чугас доҕоро уонна ыт били амарах сүрэхтээх аһаҕас олох оҕолуу дууһалаах киһиэхэ маннык чугас те уонна оттон инник үөрэттэххэ киһи курдук олох барытын ылынымтыа өйдөөх ыт буолар. Инник ыллыр ыттаҕым буоллар мин ону бэйэтэ ыллыыбар этэ диэбит курдук. Билигин салгыы скайпы холбуубут күнү доҕоттор биһиэхэ бээскэ холбоноллор. Бу эһиги кэлин кэмҥэ кэти көрбүт буолуохтааххыт воздушный шарынан халлааҥҥа Хаҥалас диэки көппүттэрин. Онон билигин Григорьевтар дьиэ кэргэн биһини кытта холбонор. Бу дьиэ кэргэн дуолан онно Надя Григорьевалар кинилэр аан бастакытын көнөннөр бу үөрүүлэрин кэпсээри биһиэхэ холбоноллор. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Дьэ биһи ти туристическай куораттарга ти көрөбүтти инник били туох олох анал инник шаарынан уу диэн дэлбим сыырабыт олох атын дойдуга бар онтойбут биһиэхэ бу саха сиригэр аны баар буолан хаалбыт. Дьэ хайдаҕай бастакы көтүү баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Хайдах тиийдигитий уонна Умнуллубат уонна куттала суох. Тоҕо диэтиргэн пилоты кытта нир буолан кытарымнык хин эрэл баар буолан үчүгэй баҕайы тыһыынча метраҕа көтөн тахсыбыппыт. Ынырык үрдүк биһиги буоллаҕына бастакы дьон буолбуппут ити именно Хаҥалас икки воздушный шарынан. Үрдүккэ тахсыбыт бастакы. Да, ол ол именно ол Өссө үрдүк үөрдэр. Да. Ол быдан киһини сымтар онна вот Интернет Пилоппут Илья диэн уол Екатеринбургтан кэлбит наһаа опыттаах эбит. Уонча сыл уже көтөбүн диир. 20 тысяч часов налету дииллэр профессиональный тылынан. Бу эһиги иппит хаарыскаҕытын видеотын билин көрөрсөбүтүр көрдөрө турабыт. Олус хөмүлөтүнэн көтөн иһэр курдук да хайдахту. Уонна төһө тымныыный? курдук, аха. Таһынааҕар квадрокоптер курдук. Бэйэ. Тоҥнугут да хайдаҕай? Төһө бытааннык тахсаҕытый уонна төһө бытааннык көтөн таҕыстыгытый уонна тоҥнугут дуо? Хо, хылаас үрдүгэр горелка бар дьэ. Ол хайдах эрэ ыһытар курдук. Скороһа наһаа үрдүк буотах плавный оҕустахаҕын. Дьэ, 5 километртан 10 километр час диэри скороһан. Бытаан, онон спокойно, олох хамсаабакка маннык бытаан, аа-дьуо, маннык көтө-көтө сылдьаҕын үөһэ, аллара, үөһэ, аллара. Төһө уонна Ты корзина иһигэр үҥкүүлүөххэ да Да? Стабильный. Төһө оннук көттүгүтүй? Бит час, ровно бит час курдук. Ачыктаабыккыт то оння этэбин. Көрөөччүлэргитигэр бу биһини көрөр хахабы дьонугар хүбэлиэ тигит туо холобура куттаналлара буолуо, баҕар халлаллара буолуо, эһиги хайдах бу маннык көтөргө хананныгыты? Өссө аан бастаан көтөр Тута буоллаххыт. бастакыннан билэ охсон көрө охсон дии, көтө охсон. Түмүккэ баһаалыста. Оттон бастакыттан көрөөт сразу баҕа санаа кэлбитэ. Көтүөххэ наада, наада диэн. Ол иһин хантан өччүлүгэр куттал курдук суох этэ. Онтон бастаан иһин биир бастакы уон мүнүүтэ иһин кутталлаах, онно маннык горелка тыһыттан куттарыйхайыгын. Тестах Тестан куттанаҕын, онтон уже ажо бэйэн туохха киирэҥҥин кинилэри кытта тэҥҥэ уже оннук үчүгэй баайы Улахан кутталааҕа суох барларга сүбэлиэм этэ. Наһаа үчүгэй. Махтал эһиэхэ бүгүн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр үллэстибиккитигэр ситиһилээх үлэ күнүн эһиэхэ баҕарабыт дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу оргуну көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал, пока. Ити курдук халгын хаарынан биһиги биирдэ бастакытын көппүттэр, салгыы биһиги реклама тохтуубут. Сөрүүн салгын илгийэн, сөргөҕөтүн көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын, үтүө сырдынан күндү, киэҥ нэлэмэн сахабы сирин олохтоохторо. Ырыа тойук аргыстаах сылдьыҥ, куруутун даҕаны бэйэ-бэйэни харыстаһа сылдьыахха уонна үгүс үтүө күннэр эһиэхэ күннэтэ үксүү туралларыгар баҕарабыт. Ырыа тойук аргыстанан сырдык, кэрэ эрэ олохтонуҥ. Бүгүн балаҕан ыйын 17 күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх бээтинсэ. Бу нэдиэлэбит үлэ-үөрэх күнэттэн түмүктэннэ. Үүнээри турар өрөбүллэргэ эһиэхэ ситиһиилэри табыллыыны баҕарабыт. Билигин биһиги саҥа үүммүт күҥҥэ. Уонна буоларын курдук билигин күн-дьыл туругун болҕойон истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3-5, күнүһүн 14-15 градус буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сарсыарда 1 3, 14-15, соҕуруу улуустарга 3, күнүһүн 19-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4, 5, күнүһүн 14-15, Өлүөнэ алын тардыытынан 2, күнүһүн 13-14, Арҕаа улуустарга 3 аҕыс, күнүһүн 13-15, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 1-6, күнүһүн 3-9, Дьааҥыга сарсыарда 2-6, күнүһүн 7-11. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 4 аҕыс, күнүһүн 9-15 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааҕын 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 1-6 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 14-16 градус сылаас буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрэ иһитиннэрэллэр. Ити курдук хайдах даҕаны халлаан турдун, ардахтаах буоллун, тыаллаах буоллун, хаардаах буоллун, арай эйгэбит эрэ ыраас буоллун, тулабыт тубустун, киэркэйдин. Билигин биһиги бу Алмаас эргиэн баан свои диэн акциятынан туһаныҥ диэн эһигини көрөөччүлэрбитин ыҥырыы угуйуо этибит. Ол курдук Алмаас эргиэн баан картатынан туһаныҥ уонна баан партнердарыттан атыылаһыҥ. Оччоҕуна эһиэхэ ыйы устата түөрдэн тыһыынчаҕа диэри тиийэ кэшбэк төҥнүөн сөп. Онон эһиги бу кэшбэги туһаныаххытын сөп. Бу акцияны сиһилии банк филиалларыттан сураһыҥ. Сөп, олус үчүгэй. Ото билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан эһиги сүргэҕитин көтөҕөр тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Дьэ ол курдук пандемия кэмигэр Японияҕа Нью Шохей диэн отельга босхо хоннорор буолбуттар. Ол эрэн төлөбүрэ босхо эрээри туспа анал условиялаах. Ол курдук манна хонор дьон хартыскаҕа түһэллэр эбит уонна хайаан даҕаны социальнай ситимҥэ сырдатыахтаах, кэпсэтиэхтээх эбиттэр. Ону тэҥэ ыалдьыттарга босхо ланч бэриллэр, кофе, сок уонна талбыттарынан сашими биэрэллэр. Sony компания хэтинни 19 күнүгэр тахсыахтаах PlayStation 5 көрүҥэр сыаналары сырдатта. Ол курдук приставка боростуой көрүҥө 399 доллар, Digital Edition көрүҥө 399 долларга тэҥнэстэ. Табаах акциз сүрбэ бырыһыана үрдүүр түгэнигэр табаахха сыана үрдүүрүн сабаҕалыыллар. Төһө солкуобайынан үрдүөҕэй? Бу боппуруоска Российскай Федерация үбүн министрэ Антон Силуанов хоруйдаата. Кини эппитинэн биир пачка табаах сүрбэ солкуобайга ыарыаҕа. Билигин биир пачка ортотунан 100 сүрбэ солкуобай эбит буоллаҕына, 104 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Ол эбэтэр 17 бырыһыанынан табаах сыаната үрдүөҕэ. Амур банята сонун сүүрээҥҥэ ылыста. Бу туһунан сиһилии. Аммаҕа радиофизик идэлээх эдэр киһи Эдуард Тихонов судаарыстыба өйөбүлүгэр тиксэн, саҥа сүүрээни киллэрэр баҕаттан бэйэ кэскиллээх дьыалатын саҕалаата. Ол курдук кини мороженайы, кофены уонна бурдук аһы бэлэмнээн, оҥорон таһаарар. Мороженай оҥорор аппараты, мууһу бэлэмниир тэрили, блендеры ылынан билигин остолобуой дьиэтигэр тэринэн, үлэлээн эрэр эдэр урбаанньыкка ситиһиилэр баҕарабыт. Дьохсоҕон нэһилиэгин көмүс сүүтүк иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ Баайаҕаҕа тутуллар Моҕол ураһаҕа анаан утуйар таҥас икки кэмпилиэгин туттардылар. Икки наара ороҥҥо анаммыт утуйар таҥаһы иистэнньэҥнэр былырыын саҕалаабыттара. Бу күннэргэ силигин ситэрэн Баайаҕаҕа ыыттылар. Биһиги бу күҥҥэ тэттик ононнубут Ньургиананы кытта ити курдук бүгүн күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһилэннин. Бука барыгытыгар ити курдук таһаарылаах үтүө түгэннээх күннэри баҕарабыт. Онтон билигин биһиги салгыы Сюжетка болҕойуоххайыҥ. Ол курдук оҕуруотчуттарга сайын түмүктэнэн эһиилги үүнүүлэригэр кинилэр номнуо бэлэмнэнэн эрэллэр. Биһиги биэриибитигэр өрүү сүбэлэрин кытта үллэстэр оҕуруотчут Ньурбаттан Агафья Тарасова бэйэтин оҕуруотуттан ылбыт физалиһын туһунан кэлэр сылга үүннэрэр сиэмэлэрин хайдах кини бэлэмниирин туһунан салгыы кэлэр сюжекка болҕойобут. Көрүөххэйиҥ. Хомуйан киллэрдим таһырдьаттан. Ону бу кыраанан эмпир отоммун хаттыр буллаҕым дии. Курдук. Куура. Краскалаах баҕай. Киһилиитэ краскалар. Бу хаалла иэмэлэрэ. Аны эмэһэт аллараттан диэн буолбатах. Просто хараччы буспут отунуттан маннык киэмэ бу. Уже үһэтэ маннык үсүгүрдэһэттэн көрөөнөр Иэмэтэ булгардагда тааста. Бу иэмэбин бу иэмэн эмиэ Күгүн италларатын көрмө түһэ тур иэмэтэ. Хомуйар бутэркин ыллан хаалар буоллаҕа Бу тиэмэтэ бу өссө элбээтэ. Дьоно маны мин туоххан подмостка хахсыан түһэрэн баран театр холбуубун. Ол театр холбоон тохпуна аҕайах чахан кини уже хата уже били сухой үчүгэй качестволаах хематаккан кэлбит. Маннык гынан хемалаппыт. Эрдэттэн наһаа туохтаан машайдаан били хараабын кэтэһэ дьанын буолбакка били орону хараап кэлкини. Ньиммирас булгар үһэ Тудагдан таххалтар бар уже хиппет толору кини олололар. Дьэти курдук Ньурба улууһуттан биһиэхэ Агафья хайдах курдук физалиһыттан үүннэрэрин, албастарын биһиэхэ кэпсээтэ, сэһэргээтэ. Хаһайкалар туһаныҥ, бэҕэтигэр тускутугар туһаныҥ. Күнү доҕоттор, биһиги баара Ньургааны кытта эппиппит, бүгүн биһи биэриибитигэр саҥа килиип сүрэхтиэхпит диэн, итиэннэ биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук көрсүөххэйиҥ, биһиэхэ кэскиллээх толорооччу, ураты уһуоллаах истээх эстрада ырыаһыта Кэскил Байашев бүгүн кэллэ. Кэскил үтүө сырда. Үтүө сырдана. Үтүө сырданан. Дьэ, хайдах уопсайынан сылдьаҕыный, туох онуннааххыный? Баһаалыста. Эн хонуннааххын, ону билэбит. Тубу этиллибитин курдук клип оҥоһулунна. Олохпор то маннык уһун үлэни Өссө оҥоро илик этим. Аҥа хардыы буолла. Аҥа кэрдиис сиэбит курдук. Оттон сайын саҕалаабытым. Онтон уһаан тэнийэн дьэ ырыата оҥоһулунна, хайаата, онтон дьэ клип уһуллуон наада биттиэн буолла аны. Аны клиппытын уһуллубут. Клиппит аата? Түгэх силистэр диэн. Оны та билигин күрэхтиэххэйин көрөөччүлэр битигэр. Дэрэ болҕойон көрөбүт. Саҥа клип Кэскил Баишев Түгэх силистэр бука бары хахабыт сир олохтоохторо болҕойон көрүөххэйин эрэ. Мин тылым аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэрин дириҥнэрэ. Мин тылым улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт санаалара, сытыы кылаан толкуйдара. Мин тылым маҥхааһай күндүлээбит мааныта, уруу аймах хаан илдьитэ, ийэ уустар аралларга тэнийиилэрэ, мин тылым аҕа уустар ситимнэрэ, тоҕус улуустар имнэрэ, туруу хаан уоскуйбат тойуга, мин тылым торҕо баай суол сэһэнэ, улуу байҕаллар кэпсээннэрэ, улуйар сибиир сипсийэр сиккиэрэ. Мин тылым ойуун удаҕан этитиитэ, уран уус тыыннаах оҥоһуута, оһуордаах харысхал ойуута. Мин тылым күн дорҕооно, айылҕа кутар хоһооно, айыы аймах хомуһуна. Саха тыла түгэх силис, саха тыла түмэр күүс. Саксаҕаттан, уубуһуктаан, хайалартан хаспахтартын, уот салҕаан тыын уһатаары, тимир уһуктааҕы тобулар, уус Мус үйэҕэ бэрмэт кылыс, кылбыалых, ататыаллых, хатылы хардыытын бардыбыт, сир тымырдарын батыстыбыт. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ уста туора уйаларгы, күн суруктара тастаргы, аралларга хаан удьуордары, омук силистэрэ буолбуттары, түүрүйэ сата күүһэ, чынатыала хаҥылтыыны, арбараламай илдьитин, сүрэххитигэр илдьэ сылдьын. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ Алык мас тутулар биир Түгэх силистэн тэнийэр бэргиир Уруулартан урууналартан Сакаралтан ыраах айантан Күһүн ахсын түһэр эминнэх Киһи барахсан куруук бэйэмсэх Ол эрэн туох барыта төрүөттэх Түгэҕинэ силигилиэр киэхтэх Саҕахтан саҕаххы Байҕалтан байҕалгы Муораттан муораҕа диэри Ити курдук, дьэ, хайдар ураты баайды. Киһини турукка киллэрэр килиби көрөн астыбыт. Патриотическай соҕус тыыннаах түгэх силис диэн ааттаах биһиги Кэскил Баишев толоруутугар саҥа ырыа клибин сүрэхтэниитин биһиги бука бары дьэ көрдүбүт дии. Онуоха бастакы ыйытыы тоҕо түгэх силис диэн бу ырыа ааттаннаный уонна хайдара саха төрүт омуга бу төрүттэниитин хайдара кыргыһыы Игин диэбит курдук хайдара ис хоһоонноох. Дии, дьэ, туохтан хайдах төрөөн таҕыссаный бу ырыа? Бу ырыа урут буллаҕына били иэйии күүһүнэн хороҕор суруйааччы үксүн сөп. Киирэр, киирбэт. Манна буллаҕына хайдара быйыл бу пандемиябыт кэмигэр дэлби ааҕаталаатым, хайаатым, хаһыстым. Бириэмэ бөҕөтө. Хаһыстым, хаһысыһым бара турда диэбит курдук. Онтон бу үөрэтэммин саха омук бу түүр омуктар төрүттэниилэригэр эмиэ бэйэтин ситимэ баар диэн. Оттон маны ылла даҕаны киһи баҕайа мүөтэһигэр барытын ыһа-тоҕо кэпсээн кэбиспэт. Маны үчүгэй хасыһыылар, чинчийиилэр баалларын олоро аахтым. Уоннаттан бу ырыаны хуруйан бараммын аны клиптаннаҕына ордук буолсук диэн. Тиийимтиэ буолуо диэн. Аны ити техническэй түркириэхэди кили бустуутугар ити хайынтан хаҕалаабытым диэтин, күһүн түмүктээтин, кимнээх уһуллулар, кимнээх күүс-көмө буоллулар? Саха театра өйөөтө. Таҥастары онтон уолсаммыт уһуллубут. Та аттар бааллар буолар, биллэн турар үчүгэй буолуохтаах манна үп суоҕа просто күүскэ тахтаата. Барыта бэйэбит күүспүтүнэн, бу табаарыстарым көмөлөһөннөр, Степан Порядиннаах, Сүбааты бартын уолаттары хайааммыт бу дьарыктанар уолаттар бу кроссфит уолаттара эмиэ өйөөннөр, боотурдар буоланнартын тиктокка көрбүттэрэ буолуо ыччаттар челлендж иин устууппут. Иин мөлүйүөнүнэн просмотрдаммыта. Иин атын омуктар сэҥээрии баа буоллар де бу хака боотурдар хамтан эмискэ көтөн түстүлэр диэн. Ону бу барыта клип кэмигэр уһуллубута. Вот. Оннуттан бу бэйэм тулалыыр эйгэм ыччаттара атастарым доҕотторум көмөлөһөннөр бу клип уһуллан таҕыста. Оччону эн кинилэргэ олох махтаныах тустаах Махтанабын уоннаттан туох үлэ баҕатын үлэлээбит диэхпин баҕарабын. Мин урукку ырыаларым мин түгэн хоста кадар табыллаллар да быһырыыга туох баҕата уустук баҕата үөскээн ылла. Музыкатын сводкатыгар даҕаны мастерингар элбэх баҕайы музыкант уолаттар талааннаах уолаттар бааллар. Олор истэринэн дьэ кугаахтарынан иһин быыстарынан дьэ бардахай. Моисей Кобяков Хаста киһинэн ааһар дьэ. Аҥардас холобура ааҕам да көрдөххө иһин хэтте музыкант кугааҕынан ааспыт эбит. Дьэ, үлэ бөҕөтө Онто иһит туга суох манта кырдык хайаабат диэн көннөрүү бөҕөтө көннөрүннэ быһылаатта. Ону дьон бу ырыаҕын таһарын ньылата бу чугас дьонуҥ били итилээх бу музыканы ырыа уустарыгар холор иһитинэрэр эбиккин дии чоҕуна. Аа, иһитинэрэбин ба. Бэрэбиэркэ бөҕөтүн ааһан. Иһитинэрэбин, ону туох эрэ кыра маннык киһи истэр, хороҕор эмиэ да хадыр истибэт курдук, но баар буолар, ха, минник гуул игин диэбит курдук хос тыастар иин баар буолаллар. Олору иин көннөрүгэ тати били өр кэмҥэ үлэлээбит бэйэтин тугун сатыыр киһи эрэ истэр. Үлэтин, дьарыгын. Холура ким эрэ ырыа тылын истэр буоллаҕына ким эрэ били тыаһын ууһун дии барабаанын гитаратын истэллэр дии Оттон этэн уолаттар истэллэр ба Моисей Биһиэхэ хоруйбуттар көрөөччүлэрбит Кэскил Баишев бэйэтэ туспа буочардаах чаҕылхай чат ситиһиилэр өссө да саҥа айымньылары эйиэхэ баҕарбыттар Кэскил. Махтал. Дьэ уонна ти ханнык Сахабыт сирин айылҕатыгар эһиги сиргэр дойдугар дьаҥы туһуллугутуй? Ити таҥастары-хаптары ыраах илдьэ барарга биллэн турар эмиэ уустуктардаах. Транспорт наада, эмиэ онно үп-харчы бөҕөтөн барар. Ол иһин булла биһи манна иһин чугас эргин көрдөөн булбуппут локациялары уонна улаана Яков Протопопов диэн эмиэ устар, влогер табаарыстаахпыт. Кини бу Усть-Нераҕа уонна Томпоҕо баран кэлбитэ. Онно кини кадрдарыттан эмиэ ыламмыт. Сөп. Бэҕэ чугас эргин оччоҕун ити айылҕатын аннара устан кэллэр ди. Ити биирди боотур таҥаһа быһа оҕолоон чэ 15-тии бэлии киилэ ыйааннаах. Ону барытын таһа сылдьар. Аны ыллаанаттан биллэн турар били быраҕа сылдьыбаккын буллаа дии. Үчүйдүк кичэллээхтик тутан. Дьаһайан дьаһайдьахтааххын наһаа ыраах айаҥҥа барарга туох оҕус. Таһадарари атын оҕус. Саҥа күнүнэн Кэскил хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний ситиһини баҕарабын ырыаларгын олус сэргээн истэбин, саҥа ырыаҕын аһаҕардыы көрдүм бу клипкин диэн истээччим суруйбут. Онуттан бу опороһунан сирдээн, бу холобур Кэскилэн сайыҥҥы хайдах атаардын ол туһунан кэпсээр. Бэйэҥ тускунан Аа, мин оттон төрөөбүт дойдум, төрөөбүт түөлбэм Нам улууһун бастакы хомустааҕа. Онно сайын оттоотубут. Быйыл хатардах наһаа түспэтэ быһыылаах, сүрдүк оттоон эрдэ бүппүппүт. Оннуттан сир аһа сир астаһыгар улаханнык сылдьыбатым. Бу чыкаайыктык отонноон көрбүтүм. Отон хаддар сүрдүү үүммэтэх быһыылаах биһи диэки. Оннук курдук. Оннуттан быйыл осенан даҕаны дьон сайыны үчүгдүк көрүстэ быһыылаах. Ордук чугастык. Ордук чугастык бара айылҕа таҕыстылар, ыһыахтарын тэлгэһэлэригэр даллылар диэн. Онон пандемиябыт эмиэ биир өттүтүнэн туспа биэттэн үтүө өрүттэрдээх. Өрүттэрдээх эбит. Онон эн бэйэҥ айар куттаах бу дьон дьүүлүгэр диэххэ дуу, били сыанаҕа наар сылдьар киһи буоллаҕын дии, сотору-сотору кэнсиэртиигин, ыллыыгын туойаҕын, эйиэхэ публика дьон наада буоллаҕа дии. Ону дьэ суохтаабыт буолуохтааххын, ыллыыргын, туойаргын сыанаҕа. Оттон биллэн турар. Били пандемиябыт буолуон иннинэ күн күҥҥэ ыллыы олох кэнсиэртии сылдьыбытым. Миирнэйгэ бүтэһик кэнсиэрт буолбутун кэнтэ хассыныгар гастролларыҥ иин бүтээбит этэ. Тохтоон хаалла. Тохтоон хаалбыта, онтон ототтон Ото ол оннугар үлэлээтибит бу ырыа чочулунна, сааһыланыы барда. Били ырыаларбын эрдэ оҥоһуллан баран таах ыппыт ырыалары барытын сүүмэрдээммин, хомуурунньук оҥороммун үстэ төхтөрүйэн били ватсабынан ыыппытым диэ. Дьоҥҥо сэргэҕэ махтанаммын били кэнсиэр бөҕөтүн кэнсиэртээн диэн. Рассылка диэ. Ото били сорох дьоннор хайаабаттар. Били iTunes син диэни билбэттэр, сорохтор кыайан хачайдаабаттар. Ыраах олорор дьоҥҥо эмиэ туспа мэһэйдэрдээх бу. Ол иһин судургу соҕустук ыламмын ватсабынан биир саас неделя көтө-көтөбүн ылан тарҕаталаан испитим. Вот, онуттан ол эмиэ бэйэтэ үлэттэн тахар булла. Чэ уонна бу ырыаны чочуйдум, эмиэ атын ырыалары, атын санаалары толкуйдарбын сааһылаатым. Сааһыланыы кэмэ буолла дии уопсайынан. Оннук ото билигин дьон үксүн эти iTunes-ка иһин умсугуйан билбэттэр дии. Ол иһин билигин WhatsApp итиминэн дьон хэргэ күүтэр, кэтэһэр ырыалары Уонна оттон бу балаһыанньа арый тубустаҕына, холобура, хаха иһэригэр ханна сылдьыбатын, ханна сылдьыаххын баҕараҕыный, баһаалыста ол тыһынан. Бэйэм баҕа санаабынан били ааспыт күһүн баччаларга Хэтинни диэки туохха бара сылдьыппыт. Москваҕа, Питергэ били хака студеннарга арыйын диэммит эргэхситэ диэн бара сылдьыппыт. Онно эмиэ клип уступпут. Тоҕо оннук курдук хайыахпын баҕарабын. Ти Иркутска эҥэринэн барыахпын баҕарабын. Оннортон биллэн турартан хоту улуустарга хас да сиргэ сылдьарбыт. Оннортон эмиэ ханаабын толороммун барбыт киһи диэн былааннаахпын. Сөп. Кэскил маннык туох диэн дии айар талааннаах усанан хоһоонньут ити ырыаны айар дьоннор бэйэлэрэ айар кэмнээх, кэрдиистээх буолаллар. Ханнык эрэ кэмҥэ олох талаан киирбэт дииллэр, тыллар, мелодиялар түспэттэр дииллэр. Ону эйиэхэ ханнык кэмҥэ, ханнык дьыл кэмигэр дуу, киэһэ дуу, сарсыарда дуу, түүн дуу, ханнык кэмҥэ ордук ити санааҕын сааһыланаҥҥын чүөбэти хоһооҥҥун ырыаларын тылларын айаҕыный? Кэлиҥҥи кэмҥэ маннык дии санаатым. Били түүн киһи уута көтөн хаалар дии. Хороҕор оннук кэмҥэ киирэр санаа, ону били хайыгын чугастык ылынаҕын дии. Онто сарсыарда утуйан турбутун дьэ онно көстөр дии саныыбын. Туга кырдьыга, туга сыыһата Сарсыардааҥҥы санаа хаһан баарар туох сөптөөх эбит. Бар булааччы. Түүн киһи билэр өкүнүөн, оо, болох явно барар индия били. Хасыр турбу Хасыр турбу хадара, э, хадара эбит буолар били. Үрэ тылыгар мен бар болар. Киһи дууһата киэһэ уйан, оҕус хасырда бөҕөргөөн атын харахтаах уһуктаҕын. Уугун ханнаххына, сүдүк сынньанан турдаххына ханаан отой уларыйар. Билигин биһиги кэпсэтибитин түмүктүөхпүт. Биир мүнүүтэ курдугун онон бу хаалбыт бириэмэҕэ көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ тугун ырыаҥ этэй, баһаалыста. Ты бу саҥа ырыабын радиоларга Саха радиотыгар уонна Виктория Саха станцияҕыттан биэрим. Уонна бу бүгүн хассын обложката оҥоһулла сылдьар. ВКонтакте аһаҕастык дьон хачайдыырын курдук гына страницабар угуоҕум, ону хачайдаан лаарын. Уонна Ютубка клип тахсыбыта, ону эмиэттэн көрбөтөх дьоннор киирэҥҥит көрөөрүн. Бииргэ буолуҥ, курутун, ыраларбын сэҥээрин истин. Онуттан эссе даҕаныттан иннибит хоту айаннаан иһэбит, саҥа ырыалар, саҥа айымньылар, толкуйдар олоххо киирэн иһэхтэрэ. Уон ити түмүккэ билии патахпын ити ютубка эн клиптерин бааллар ити холобур хотугу булаахпыт диэн клибин мин билэрбинэн 300 хас хин сүүһүнэн тыһынчанан көрбүттэр этэ ди. Ону холобура инне атын бу регионнартан буоллун ханааларын этэллэр дуо холобура түүр омуктар эмиэ хаддар чугас соҕус биһиэхэ омуктар. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ ордук урут хаддар оннугу наһаа хайаабат этим. Кэтээн көрөрбүнэн наһаа буотаҕа да быйыл ордук күүһүрбүт курдук аһа. Казахстантан, Башкирияттан иин ордук хуруйаллар, көрөллөр. Аймактарбыт дииллэр, курутунаар бу Дьэ, кэскил биһиэхэ бу бүгүҥҥү түөкэннээх сарда кэлэн ыҥырыыбытын ылынан, кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу курдук клипкын түгэх силистиэн саҥа клипкин сүрэхтэммитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Көрөөччүлэриҥ, истээччилэриҥ өссө даҕаны хаҥыы турдуннар, айар талааныҥ арылла турдун. Махтал боллун. Биһини кытта бүгүн Кэскил Баишев ыалдьыттаата. Бу нэдиэлэнэн биһиги Ньургуяна Ботуева уонна Амур саҥа күннээҕи дьуһурустабыт түмүктэнэр. Кэлэр биэриилэр бириэрэһини күүтэбит. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Тохтан маннык былыттар, санньыйбыттар, курустар Тоҕо хантан ынньыйан самырдылар, ардылар Тохтан харах улара туттарбакка Кутталлар тула бары улара таммахтары Кутталлар Туоххаһыйа туйулларын Мин сүрэхпин бобо тутар Ыраас сырдык таммахтарын Куоппатыннар куурдуннар Санаарҕаама сэгэриэм Санааларгын саһылыам Иэдэстэргин тэтэридэн Миигин өрүдүй сандааран Туоххаһыйа туйулларын Мин сүрэхпин бобо тутар Ыраас сырдык таммахтарын Куоппатыннар, куурдуннар, санаарҕаама сэгэриэм, санааларыгын саһылым, иэдэстэргин тэтэридэн, миигин өрүдүй сандааран. Ханнык сыты бутылтан алластыата айманна, ханнык хаҕыс хаһынтан бу сибэккин алыйда. Сүрэх тохтан хомойон көмүс таммах тоҕунна Хайа хара санааттан харах уута халыйда Халыйда Туоххаһыйа туйулларын мин сүрэхпин бобо тутар ыраас сырдык таммахтарын Куоппатыннар, куурдуннар, санаарҕаама сэгэриэм, санааларгын саһылыам, иэдэстэргин тэтэридэн, миигин өрүдүй сандааран, туоххаһыйа туйулларын, мин сүрэхпин бобо тутар ыраас сырдык таммахтарын, куоппатыннар, куурдуннар, санаарҕаама сэгэриэм, санааларгын саһылыам. Үгэстэргин.